Governu analiza relatóriu finál auditóriu husi konsultora empreza internasionál Ernst and Young Portugal. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru kuarta ne'e, governu analiza relatóriu finál auditoria interna Servisu Administrasaun Públika nian, ne'ebé hala'o husi Ernst and Young Portugal, empreza auditoria no konsultoria ne'ebé integra rede internasionál Ernst and Young ba programa 45, husi entidades estatál 28. Ernst and Young Portugal hanesan membru husi Ernst and Young Global ida, husi organizasaun mundiál haat ne'ebé ho servisu profisionál boot liu, ho esperiénsia barak kona-ba auditoria ba entidades públika no privada. Durante sorumutu ne'e aprezenta konkluzaun no rekomendasaun prinsipál sira husi auditoria nian, ne'ebé hala'o ona ba entidades administrasaun direta no indireta Estadu nian. Iha auditoria ne'e identifika dezafius prinsipál no áreas ne'ebé presiza hadi'a iha prosesu no prosedimentu sira. Governu simu rekomendasaun husi Ernst and Young no reafirma ninia kompromisu no transparénsia, governasaun di'ak no melloria kontínua efisiénsia iha jestaun finansas públikas nian. Governu ohin iha loron espesiál ida tanba dezde tomada de pose, señór Primeiru-Ministru ko'alia kedas ona kona-ba planu halo auditoria. Ne'ebé kompañia boot ida, Ernst and Young, ne'ebé nia sukursál iha Lisboa, mak mai halo. Lori tempu, tanba sira analiza kedas programas de'it 45 ho ajénsias Estadu nian 28. Uluk sira hato'o tiha ona sira rezultadu preliminár ba governu tomak. Depois sira hetan buat ne'ebé sira bolu kontraditóriu, hetan respostas, komentárius husi ajénsias afetadas, ohin sira aprezenta relatóriu finál. Iha relatóriu ne'e sira identifika as frakezas, sira identifika dezafius ba ne'ebé jestaun Estadu nian ita iha, maibé sira fó mós rekomendasoens oinsá maka ita bele hadi'a. I sira-nia konkluzaun aprezentasaun, señór Primeiru-Ministru apela para sira fó sira-nia akompañamentu ba prosesu atu hadi'a nian, para depois tinan ida tan hanesan ne'e sira bele fila mai para tulun haree, analiza foun fali, se sira-nia rekomendasoens sira-ne'e ne'e, ita implementa duni hodi hadi'a efikásia, transparénsia, jestaun Estadu nian ka lae. Prosesu auditoria ne'e reflete kompromisu ida ne'ebé Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão halo iha ninia diskursu, bainhira simu pose iha tinan rua liubá, iha ne'ebé define ona hanesan prioridade ida husi ninia governasaun atu halo auditoria ba instituisaun públika balun, ho objetivu atu promove responsabilizasaun boot liu no rigór iha administrasaun Estadu. Lamberto da Silva, Benvinda Ximenes, GMN.